Jaga o amchaio Nondo Kumar amchai, o jaga o Five Star Club tongo. O Five Star Club no twi ang kaisa tabuk o jaga o kok sanai. Belai chini takhuk president chini o Five Star Club ni president bono chwng phaidi hwnkhe kok thaisa thainwi chwng bono swng nailaiano kaisa, takhuk. Chini o jaga o Five Star Club no twi no kai nwng to kaisa president. Hwnkhe kai nwng o je Diwali, je utsob festival chwng lai thangkha, o festival o mane bomo hai khe choli thangkha abo kisa sai khwnadi. Adino Five Star Club ni hoite chwng je ja ta program nahamani. O program to chwng kaham khe no hopung ayaswk palai rohorkha, tei karon hwnkhe chini machine rokni bagwi kisa disturb wngkhana, kisa problem nukjakha, tei to aswk to problem to nukjakya. Karon hwnkhe nainani ni hachal tei sampa phainai rok khatung khachar khaiwi. Hwnkhe borokni bagwi bo ang belaino hambai tei sajotom khlaio. Acha, takhukno belai khe hambai. Hwnkhe mohai next o teibo chwng je program khainani tabuk to maising season hinmano belai khe tongthokmani sal teibo mane phai tongo chini bwskango teibo festival abo hai tongthok tongthok din rok phai tongo. O somoi nwng club no twiwi mane teibo to kaham khlai omo hai chwng program no phunuk langna hinwi uansukwi kha khlai tongo abo khe sai tongo ta. Abo to chwng to 24 tarikh o chwng iko chini Five Star Club ni hoite chwng meeting achuknani digi siddhanto khlai lainani digi chwng thang tongo. Hai phano joto luku adong songno bo chini committee ni bisingo kebo kebo lumbui tongkha ba kebo kebo sori hamya rok wng tongo. Aboni bagwi joto borok manjak sukyani bagwi chwng o siddhanto no tlangwi thangsuk maya wngwi tongkha. Hwnkhe chwng 24 tarikh ni bisingo no chini tring wngkha khainani bagwi chwng achuknani digi chwng thanglai tongo. Oh, acha. Abo hai khe. Acha, takhuk, no ang tei kaisa swngnani muchungo, o thangnai Diwali o mane kisisa problem nukjak kha. Hwnkhe tamo khe o dino kisisa borokni jani bo phai kisa walaimani abo hai rok nukjago. Abo to, abo bwswk jora twi kubui. Abo to kubui no hinmano, karon hwnkhe tabuk joto program hwnkhe chini sak chalai hoite chini kaijak hoite nini joto bura bwrwichwk joto borokno ongkhoro hwnkhe, karon jeswk phano chwrairokno bujokdi ba sadi borok drinks rok nungwi kisa misa abo hoi soi wngo hwnkhe aboni bagwino chwng committee ni torof theke chwng abono kaham khe siddhanto twi ma tonglaikha. Acha, acha. Nai tongnai takhuk tei bukhuk chwng ang koinai chini festival tei kwbangma wngkha borok tring rok phai tongo, o somoi bongni Five Star Club hai tei borok teibo naithok naithok program khainani bagwi borok uansugwi tongo, jotono no hambai.